Cén nó míonas na hanmhí ar fad? It's kangaroo me. Quack, quack. Hey, call the trunk. Oh yeah. You're my genius. Céad an rudí chas muid dhéanana le na cén scúil muid sláán agus sábháilte. Clogid. Agus orintha mute tú beidir ar na skates, knee pads agus na rudí ar de lábhí. Beidir náisiúil ar an ceann roithíocht, cos beidir duine agus tan tú nach ar sig tú Lucas. I'm trying to feel it. First my mom so. What is féile tíana sa sneachta? Ító sneachta? I gcéithe sneachta? Cad a gceist agad? So, just down to Rachel, down to Big Hill. Tóg sneachta, agus déine I gón cón, agus an sin tá sé cón sneachta. Was tú sé go deas, Sophie?